Ӏела, марша вогӀийла. Ӏела, марша вогӀийла. Ма ду, Ӏела, вай. ХӀа? Тота вист хила йо. Амин. Амин. Дала мукъ. ХӀа, цӀа вара тхан. ХӀа, кхаъ, ван ву кху. YouTube пост лаьа. Эмиран, вист хила те, шу дара те, хоббитах лаьцна. Ма хоббитах ма лаьцна. Са да хоббитах. Амма те вист хила йо? Ага. Вара, сразу дӀаволавелла блогер. Ши чош сана гергарло, ши. Ва алейкум ассалам. Марша догӀийла. Листа чу гӀур ду шу. Йо, лаьтташ дац шу. Ассаламу алейкум. Дала къобалдойла ша. Вай ши сине дегӀе дахаш дой. Дала тӀаьхье беркате. Хьамзат, нисда чу воша. Марша гӀо. Марша гӀо. Ца хийци бо, бора. Руслан, а за граница дӀавахча хьожур ву хьай? Да, а чё хочешь, он подписаться дина ма ву. Да, ну. Это, ну, керн. Дика хуьлда шу. Ваши буга. Иштта, иштта. И новкъара чу вала меттиг цигахь. Мача сийхьа я, ва я кружевито. Хьамза, чу вай. Разведка боху, Хьамад. Арсен, Хьовха шу. Детский сад, хӀокхузахь. Кегийриш хӀокхузахь. Ши-ши, вообще жин. Вообще. Ши-ши. Ислам. Ислам. Волуш ма сан.